Hello bayarok jotono lamsogo ani blog norok wansogui tongkhana hor under mawo helmet thuplaijak bro thangui tong hinai jong thangui tongo khumulwngni YiYi imported market ke tini di boronoro inauguration khaibayo tini 13 October 2023 wo khayo inauguration ke di boro khaibai ka ke jong tabo ko sanjawo phailai gata ke light dog rojang go ko mela haike no nythok khe ke phaidi hablai nai layano tei norok no bo phuno gano ke ko bai hablai bai tongkha tini si first khulongma ba borok rok kom no haipano tam item tong ang norok no phuno gano ke phaidi norok bani lagiwo hingke jong bising habai tonglayo tini weather bo belainu kachang nokbar sibai tongo kachang khe hingke omo open air market hingke ba obviously sakao nukhung koroi nongnai hingke bufang tola bo ko mane phalai tongo like festival hainong tok hingke ang norok no borokni dugan kaisa o berai phunuknai bongni aro tam item tong hingke norok soyakari nai tongdi borok tini ni simisi inauguration khayoba haini bagai product rok bo kom nokho haiphono day to day borokni product update ongnai hinai sao hingke norok bo haino kachalongni borok rok ani video no nugui tongkhe phai visit khaibe mano kaisa mo tourist place hainong tongo hingke phaidi ang ko bong first bongni dogano phunungnai tam tong iko naidi serai rongni bag rok hinai di kiting baijak oro batai nangai phansi sia musuk kahama naidi je serai rongni buma rok nugui tongnai hingke taboni sarok no pairana bagai belai excited dongnai hingke paiphaidi omta hairok haino bazaro gumanya hingke pai phemano oro ke takte kaisa jagao thangnai iko oro hingke boi phalo oro belaino nangmani boi no phalai tongo rich dad tei poor dad bogrok manai tei psychology of money bogrok manai tei kobangma motivational bogrok bo tongo hingke norok je purchase khaina muchungnai rok purchase khaimano hingke tabo hingke je hunui tongnai aro thangnai amo hingke konai di aro burui rongni ko rubber rok clip rok nythok tongo hingke ang oron bising kaisa nanai hingke tabuk juice khai tongo juice khaimi ang tongo bugno nanai ang ma hingke ani age bo tongo tongphano ang chajago haini bagai hingke ang tabo oron bisingai kaisa nanai hingke tak select khai tongo hingke norok bo je burui rok hamjagui tongnai rok paiphaimano tini first time khulokmani se asuk kaham rok hingke teibo day to day bo sok update rong thangnai hini bansuk ti hingke norok paiphaimano yang ko obno nakham ke ko boni dam ke 60 taka ke iko ang yago kanis nakha ke tabo jong kisa photo rok bujak laigrana tinini photo rok bujak yakho oro phaimani ke photo rok bujagrana hingke tabo kheo songkhor laikha tei tamle naijangnai tongba joto si guriui nai naibekha tei mane mungsan payo ang hingke tini nani video songnong sinai tei ketal item rok phaike ang phai paiphainai hingke norok bo haino je nai tongnai rok paiphaidi hingke ko khana ko 14 October 2023 o jago bo centigrade raja chini buagra phainai hingke aboni bagai oro tiar khailai tongo hingke jotono hor kaha tini nani video songnong sinai bye bye